tsoom na, no yog, koj yog leej twg os? Yog peb tus nkauj nyab nraug vauv tus nus hlob na lawm, npe hu cas? Tsim Nuj xeem Hmoob Xyooj yom? Nyob lub zos hu li cas? Muaj tsawg xyoo os? 23 xyoo. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj tus zoo. Tau muaj tus, puas tau muaj tus npaj siab yuav? Yog ntawd thov tus lej uas yog muaj hluas nkauj ho nyiam rau hu tuaj los puas tau? Ces muaj lawm. 020 9217257. 020 921755257. Ok, ua tsaug na. Li ntawd tus hluas nkauj no mas yeej tsis kam li, puas kam hais surprise tes? Tsis hais ces mus hais tus nus hlob, tus nus yau. Tsis txawj hais. Surprise npe hu li cas, yog xeem dab tsi thiab yog leej twg xwb hais los. Tsuas yog tsis txaj muag ces kuv mam li hais koj xwb es koj teb. Koj npe hu li cas? Ok, txhob los. Nws xav tsis kuj no. Tig los, koj npe hu li cas? Kos, xeem dab tsi os? Muaj tsawg xyoo os? 20 xyoo os. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Yog tsis tau muaj, thov tus lej uas es muaj hluas nkauj nyiam hluas nkauj hu tuaj puas tau? Lawv yuav muaj los. Tag nrho cov zoo nraug loj siab peb cov nus Hmoob Xyooj nkaus xwb na lawm. Hais ib lwm ntxiv. Nyob lub zos twg os? Thoob Hais no, Phoo Xab Vam Xias Khuam os. Li ntawd ua tsaug na. Nyob zoo tus nus, npe hu li cas? Tig los no. Kuv twb npaj siab los tom no. Tsuas twb zoo nraug muaj xov nev, kav tsij hais luag. Npe hu li cas? Hu Tu los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas na lawm, nraug Hmoob Muas yeej zoo nraug, yog kuv niam lawv cov dej tsa kiag tau na. Muaj tsawg xyoo os? Muaj 20 xyoo os. Puas tau muaj tus hlub os? Muaj tus hlub es thiaj tsis kam hais lus li puas yog? Ces txhais tau muaj tus hlub lawm na, lawv tus no nej muab tsis laib lej uas es lawm na. Muab tsis laib, muaj tus hlub zoo na, thaum twg yuav poj niam ces cov peb tuaj koom thiab na. Es nyob lub zos twg os? Thoob Mis Xais. Li ntawd ua tsaug na. Siab ncaj heev li peb cov nraug Hmoob Muas na. Li ntawd ces hais tus no. Nyob zoo tus nus, npe hu li